Maitei mba'éichapa lo mitã mba'épa peikomi hína. Ko ára teĩme péicha jahecha la ñande ára okyse ndevoi hína arai memete lo mitã. Amo mombyry ojekuaa oky hína. Ha ñame'ẽ aguyje Tupã Ñandejárape ajépa ko ama porãite ombou va'ekue ñandéve ko ñane retã Paraguáipe. Are avei ndokyvéi. Ha amáke ndokýi ko ijetu'u hína ajépa. Principalmente umi chokokuekuéra oñemitỹ hag̃ua ijetu'u. Ha ko'ág̃a kóa ko y porãite oúva ajépa ko ama ome'ẽmbaite la posibilidad ikatu hag̃uáicha hína oñemitỹ hikuái ha oĩ jey hína tembi'u alimento ñandéve g̃uarã ajépa. Ha po'áma de enterovetéape ko ára pokõindy ko oúva oñepyrũ este día ára hína enterovetéa toreko po'a tembiapo ajépa ha ikatu hag̃uáicha jaha hese tenonde gotyo hína japrogresa hag̃ua ko ñane retã Paraguáipe entonces suerte joaitémante lo mitã añuã mbarete ko'a táva Ka'aguasúgui enterovetéape.